Abih bang ayŏng adơi met wa khŏm dŏ, khŏm thâo đĭ mơ̆ng lăn čar Thái Lan kơ hrơi mông. Kâo čang hiăp bĕ đĭ sĭt ayŏng adơi kơ ƀuôn sang ta. Brơi abih bang ta, dŏ ƀơi lăn ala, dŏ sang arăng, dŏ ană Thái gơ̆, thâo khăp pap, wai lăng kơ ta. Tơl anŭn ƀuôn sang ta, thâo huĭ pơpŭ, nao pơ lăn ala, thâo luă gŭ. Brơi Ơi Adai tŭ hrŏm hơbĭt abih bang lăn ala gơ̆, wơ̆t kơ ta pô. Hiam drơi jăn sĭt ral, hmâo kơnuk kơna thâo mơgang ba, lăng djru ba. Wơ̆t abih bang ayŏng adơi ta, brơi lăn tơ̆ ngơ, brơi tlih tlan, brơi wơ̆t ning, ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, brơi ƀing dŏ hrŏm hơbĭt. Wơ̆t ayŏng adơi ta, pơ čar anai čar adih. Brơi kơ ta thâo ƀuh, ană plơi pla, ƀuôn sang ta, dŏ ning, dŏ rơngot, dŏ čŏk, dŏ hê. Abih bang bruă, Ơi Adai yơh, pô hmâo tơlơi dưi, abih bang. Ta arăng, Yuan ñu laĭ anai, chia rẽ thì chết, đoàn kết thì sống. Ta ăt sĕ mơ̆n ayŏng adơi, tơm kah ană, ayŏng adơi, ană ƀing ƀơ̆ng. Ta ană, ană rŭ, tơgŭ rơč. Brơi ta sa pran sa jua, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă. Anai ñu laĭ anai, tơm ngă rơmô anăn eo, ƀơi anăn. Anai wơ̆t, sa rơ̆t lăn, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă. Ta tơlơi eo mơthưr mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Kơnuk kơna kơ ta, lĕ tơlơi plư arăng, arăng plư. Anai ta hrăm, ta ƀuh tơlơi phiăn arăng, čar anai, čar adih. Tơlơi juăt arăng, djă lăn ala. Thâo kơjăp, kơđăng. Brơi kơ ta pơmĭn yơh, ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta brơi kơ ta lĕ ƀut dơ̆ng ôh. Anai tơm hơ̆k kơ kơnăm tam arăng ôh, Yuan ôh, Yuan yơh ñu plư. Pô nik nă, ih anăm hơ̆k ham kơ prăk kơmah arăng ôh. Ih lui ayŏng adơi, lui met wa, lui plơi pla. Ih djik ayŏng adơi anai, djik met wa anŭn. Ih lui adơi mơ̆n anai. Brơi kơ ta sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă. Brơi kơ ta kir, ta lăng wĭt mơtâo anŭn, ta lăng nao pơ anăp. Ơ ayŏng adơi met wa. Ñu laĭ anai Yuan laĭ. Ñu bình luận kơ mơi. Ñu laĭ anai. Ñu laĭ quay đầu là bờ. Hmâo ayŏng adơi ƀuôn sang. Không, ta laĭ, ƀai Yuan anŭn, ta laĭ hmâo. Hãy nhìn mắt lên, không quay đầu. Ayŏng adơi ƀuôn sang, đăm hmư̆ tơlơi plư ñu. Đăm hmư̆ tơlơi ñu lông lăng ta. Samơ̆ tơ, djŏp tơlơi mơnơ̆ng lông lăng. Brơi ta thâo kơjăp, brơi ta thâo ƀuh. Ta, tơlơi čang kơ mơ̆ng ăt, čang kơ mơ̆ng tañ, čang mơ̆ng ƀuñ, hmâo ayŏng adơi. Arăng hiăp ñu laĭ mơ̆n. Ñu laĭ anai, sa boh hrơi. Ană mơnuih ta, samơ̆ sa hrơi mơ̆n, sa boh thun. Ñu laĭ samơ̆ sa hrơi mơ̆n kơ ană mơnuih. Ta ăt sĕ mơ̆n kơ sa. Samơ̆, ñu laĭ đu mông hrơi laih, samơ̆ hrơi gah, blan gah ñu ta krăl laih. Ñu laĭ yua hrơi arăng kơnăm ƀĕ pĕt đih anŭn ñu laĭ. Ñu čang trôn. Ñu ƀu laĭ brơi hrơi ôh. Ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi mơthưr anai, gơ̆m tơlơi djŏ, ayŏng adơi ta bình luận, laih anŭn kah mơphia, gơ̆m tơlơi ƀu djŏ, ayŏng adơi ta laĭ wĭt, brơi kơ mơi thâo laĭ lu hloh dơ̆ng. Dua tlâo dơ̆ng, tơdah mơi hmâo Yuan ngă sat, ngă ƀai, thâo brơi đĭ ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua kơ mơi kơ ƀuh yơh ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơdah laĭ, ƀu ƀuh anŭn thâo laĭ ôh. Dua tlâo dơ̆ng, ƀu hmâo ôh Yuan nao pran hiam ta thâo đuaĭ čar anai nao čar adih. Anai ta thâo mơtiah đĭ, anai ta thâo brơi đĭ. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta brơi anai čang kơ abih bang ayŏng adơi met wa, ta hmâo sa pran, sa jua, sa tơlơi pơmĭn. Ta thâo khăp, thâo pap, čuh lŏm, gum gŏp dơ̆ng ta, lăm djru ba dơ̆ng ta. Ta dŏ anai pơ sang đah mơ̆ng arăng, lăn ala arăng, ƀuôn sang arăng. Ta arăng thâo khăp, thâo lăng ba ta, ƀing gring lăng ba ta. Anŭn gring lăng. Ta thâo yơh ta brơi mơta, ƀơ̆ng mơta, tơlơi djru đa kơ tal kơnăp ñai kơ mơ̆ djru ba. Ĕp lăng ta tui, tơlơi ta ƀơi lăn ala anai, lăn kơsu arăng. Ơ ƀơi yơh, arăng kra lĕ ƀơi, ƀơi anŭn công viên arăng, sân pơlông arăng. Djŏp ih nao anai adih anŭn, ih ƀuh tơlơi mơak arăng anŭn, ih đĭ tih treng arăng mơak mơ̆n, ih đĭ tao arăng mơak mơ̆n, ih lăn lơbat arăng mơak mơ̆n. Ơ ƀơi yơh. Ih nao pơklŏng ih lăn tơ anai ngă lĕ, kơnuk kơna arăng thâo khăp pap lĕ. Lăng ană plơi arăng lĕ. Kiăng ih lăn mơ̆n đàng hoàng. Đing anai nao lĕ đu mông kă čô đing anai dơ̆ng nao. Tui ƀuôn sang ñu lăn ala ta, lăn ala ta anai ngă. Yuan čang pơrai ta, ayŏng adơi ƀuôn sang. Yuan čang djai ta. Grăp hrơi mông yơh kâo brơi wĭt lăn lăn tơpơngơ adih. Pơtring Krông Pa kâo anŭn lĕ, kâo čang brơi tring lăm kâo anŭn, brơi pơthâo. Să Čư̆ Kăm, să El Sai. Anŭn lĕ, Yuan nao lĕ, Yuan git gai ană plơi pla anai ƀuôn sang lĕ. Čoh ñu mơ̆n mă, pơtao ñu mơ̆n pha. Ih lăng ƀơi boh ƀuôn Pan anŭn. Hoàng Thạch anŭn pha ayŏng adơi ƀuôn sang. Ih anai dơ̆ng anai. Ƀing Hoàng, ih Thinh, ih Jung, ih Yơn, giám đốc ñu. Nao čŭk đĭ ƀơi čư̆ Hơgor dih, ƀơi čư̆ Seng čư̆ Ču dih. Ih ƀuh yơh. Hlơi lĕ anai dơ̆ng sang, ƀuôn sang ta čah mă, mă krư̆. Ƀuôn sang ta čư̆, djuh ngă, mơtŏ pui, mă thu mă, thu dih. Phak prăk. Ƀơi ñu hơi lĕ, ƀôn sang anai hmua anŭn, blơi anai braih kơ ñu hơi, sat. Ƀôn sang anai hmua anŭn blơi anai mơnŭ kơ ñu hơi, ƀuh yơh. Arăng ngă kơ ta. Tơm lĕ, anăp Jrai tơm lĕ tuyên truyền tơm anŭn, atâo tuyên truyền ñu tơ ƀôn sang. Anai anŏ khăp tơm lĕ. Ñu hơi dŏ lŏn ala ta ñu tơ ƀôn sang. Anŏ yôm ta anŭn, kơyâo pơtâo ta, kơyâo sar, kơyâo san, kơyâo kañ, kơi kañ ta, Yuan mă abih. Thŭn 2004, tơlơi mơ̆ lĕ čang kơ ayŏng adơi met wa ta ƀuh, rơđah, klă. Čang kơ arăng kra, rŭ ih nua, thŭn 2004. Ñu lĕ kơ Mi kơ, anai đưm đă hlâo adih. Chất độc da cam. Ih thâo mơ̆ Yuan nao hĭ anai ayŏng adơi. Yuan nao giết chung anăk Jrai ƀai ta. Ñu ƀu mơ̆ng tơlơi gơ̆m. Ih ƀuh anăk Jrai ƀai ta hĭ anai ngă. Ƀing čơđai čăm dra hĭ anai, čơđai huĭ kơ anai, čơđai huĭ mĭ ma. Ƀrư̆ khing kơ tuan ơi yă yơh, met wa khŏm tuan yơh. Mơ̆ tui hloi Yuan nao pơ anai dih, năm ƀai, yŭp sơkê, hŏk lăk, sang ih tui yŭt yơh. Ih ƀuh yơh, lŭk nao ơi ăt mơsai mơ̆ ñu năm sa. Hŏk mơak, hŏk kơdŏk mơtam yơh. Ih mĭn lĕ, lĕ dŏ hơdip hăng rai Yuan ăt ñai lĕ. Ta thâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng hrơi blan ka ƀuh ôh. Tơ mơ̆ng ƀuh anŭn kơ ih lĕ ôh ayŏng adơi, ôh met wa, ôh mơgăn čơlŏ arăng thâo krăn lăm mơ̆ng anŭn. Ih sĭ ñu ƀu thâo dơ̆ng ôh. Ih čan hlĭm ñu ƀu thâo dơ̆ng ôh. Ñu čan, čan yơh, ih sĭ đôč, đôč yơh. Ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anŭn tơlơi wơ̆t ning ih mơ̆ng brơi drŏp hrơi mơ̆ng brơi ih thâo pơñen. Brơi ih dŏ hning, brơi ih dŏ rơngot. Mơ̆ng kơ dŏ pơ anai mơ̆ng kơ rơngot, mơ̆ng kơ mơthơr djă plơi pla kơ ƀôn sang. Abih tơlơi huĭ, abih tơlơi sơng, abih tơlơi pơmĭn, mơthơr kơ ană plơi pla kơ ƀôn sang ta thâo ƀuh, ayŏng adơi kơ met wa ta. Mơ̆ng ƀuh anŭn, ƀing dŏ sang krư̆ ƀing ană, kơ dŏ tŭ tơlơi ruă kơnăp, ƀing ih dŏ ƀơi lŏn ala tơpơngư. Hĭ ñun suang, hơ̆k mơak. Ih amĭ ama dŭn ơi yă sĭ lŏn sĭ rơmô kơbao blơi dih đĭ gĕt dit lư lê hyu tlă arăng. Đa sĭ đa truh plơi čuh jơ̆ng đa djai pô, djai pô tơblĕ, pơkơnăp amĭ ama đa čuh pha jơ̆ng tơngan. Amĭ ama dŏ jrao dŏ lŏn luč. Anai yơh tơlơi khăp ñu lĕ. Ơ čô, čô mơjing dĭm luč. Hŏk pai Yuan luč tŭ luč. Ơ ƀuh yơh. Lĕ blơi dih dơ̆ng anai lĕ, Yuan dơ̆ng mơ̆ krao Thailand mă thu ih, ih ƀuh yơh. Anai yơh ƀôn sang ta thâo hluh ôh. Mơ̆ Yuan lĕ tuyên truyền, lĕ mơ̆ kơ tuyên truyền mơ̆. Mơ̆ Yuan lĕ kích động, lĕ kích động mơ̆, jih grot lĕ, grot mă ƀơ̆p. Pô nik nĕ kơnŏ ñu ƀôn hyu kơ anŭn lĕ mă ƀơ̆p yơh, sang čơnŏ ñu mă ƀơ̆p, mă ƀơ̆p pô sang ñu anŭn. Pô sĭ ană plơi pla, pô sĭ lŏn sat. Pơpă brơi lŏn brơi Yuan mŭt anai tơma ƀơi anih anŏng lŏn ala tơpơngư ta anŭn. Hlơi, ƀing grot ƀơ̆p jing tơ ƀôn sang. Abih bang sang anŏ kơ ñu. Lĕ ană ƀôn sang plơi pla, anai jơnum Ơi Adai, anai krep kơ krôm, anai tlăng pơ sang pơ hmam adai. Pă anih nao anŭn khai brơi. Čang kơ prăk Yuan. Yuan brơi ƀơ̆ng 20 bát, 100 bát. Hŏk kơdŏk yơh, ƀơ̆ng prăk sĭ mơnuih či. Ƀơi anai jing tơ ƀôn sang. Anai Yuan lĕ lơi ƀing mă, hŏng lăm đòi có ăn. Sĭ ană plơi pla kơ ƀơ̆ng prăk. Ih ƀuh yơh. Arăng ngă hma. Plah ƀơi mơtơi. Sĭ ŭn nŭ arăng ƀơ̆ng prăk. Anai sĭ ană mơnuih yơh. Sĭ tơmŏ anŏ lĭ yơh sĭ. Krăp ană plơi pla ƀôn sang. Hyu khai ƀă brơi. Brơi kơ ƀing ih đuaĭ weh ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih jưh tơi. Brơi ĕp tui, drơi Yuan ngă kơ ană plơi pla kơ ƀôn sang ih. Anai Yuan čut ih, anai Yuan čao ih brơi ih nao krep ƀôn sang ih thâo yơh, ih ƀuh yơh. Anai Yuan lĕ ŏng dlăng ŏng theo dõi jang anai, ih mơ̆ yơh. Mơ̆ kơ thâo lu laih ayŏng adơi ƀôn sang. Păt dŏng rŭ dŏng kơ mơi kơ. Lĕ mơ̆ kơ mơ̆ lu yơh, brơi ih kơ, ih ƀuh yơh. Ƀuh brơi. Ơi kơ ta đaŏ Ơi Adai anŭn. Yua ta đaŏ ơi kơ, ơi kơ kơ đaŏ Ơi Adai mơ̆n, Mi kơ đaŏ Mi Ơi Adai mơ̆n, Prăng kơ đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Anai ană mơnuih ta, ană ƀôn sang plơi pla ta, lu tơlơi čruk lan ta, lu tơlơi hưp ham.